Bon dia, un bon djaranson na nos Minister di Husticia y Asuntonan Social, Minister Rocco Tjon, na nos beleidsmedewerker, señora Suen Ras, na tur nos miembronan di prensa den sala, na pueblo di Aruba, na un y tur cu ta sigui nos awe mainta, un bon bini den nos conferencia di prensa di Gobierno pa awe djaranson 12 di juni pa aña 2024. Nos ta cla pa inicia y nos ta pasa palabra mesora pa Minister Tjon cu awe ta bay elabora ariba e ley di kinderopvang. Bon dia, Minister Tjon, bon bini. Adelante cu informacionnan p'e pueblo di Aruba. Un felis mainta, Sandra, un felis mainta na tur esnan cu ta sigui e conferencia di prensa aki, tambe na tur miembro di prensa presente. Awe nos kier a reacciona riba e imagennan cu tabata circula ayera pa loke ta trata un incidente cerca un crash specifico y mi kier sali pa bisa cu obviamente nos di parti di gobierno y sigur ami como Minister di Husticia y Asuntonan Social ta condena e actonan aki. No ta por nada nos a bin ta inverti masha hopi mes pa combati abuso di mucha en general y obviamente imagennan cu nos por a wak ayera ta condenabel. P'e motibo ey tambe, na momento cu esaki a yega na nos conocemento a actua mesora. E imagennan aki, mi kier enfatisa, no ta algo cu a sosode ayera. Esaki ta conoci caba pa algun siman cerca nos y Departamento di Mucha y Hoben a actua mesora tambe den kolaborashon ku kuerpo polisial, Jeugd en Zedenpolitie pa ta eksakto, i p'e motibu ei tambe tin diferente detenshon a tuma lugá den e kaso spesífiko. Mi ta kere ta hopi importante sí pa nos laga e investigashon kana su kaminda i obviamente na final di ful e proseso un hues lo disidí kiko ta e kastigu ku lo wòrdu duná. Mi kier reakshoná tambe breve riba diferente ponensianan ku tabata sirkulá ayera ku gobièrnu i Ministerio di Hustisia i Asuntunan Sosial no lo a hasi nada pa kombatí abuso di mucha. I mi ta kere sigur despues di e luna di aprel ku a wòrdu dekretá komo e luna kaminda nos ta duna mas atenshon ainda na esaki, por a bira bisto pa un i tur kiko tur a wòrdu hasí e último añanan. Nos a enfoká hopi riba e parti di maneho, riba e parti di legislashon. Ya kaba pa algun aña e adaptashonnan a wòrdu hasí kaminda a oumentá e kastigo pa e diferente tipo di delitonan. Ademas di esei tambe awor aki no tin un verjaring mas, pues semper bo por keda entregá bo denunsia si Acaso bo a wordo abusa? I mi ta kere sa kinan ta paso hopi importante. Pero na mes momento tambe procesonan di trabou a wordo adapta i diferente metodonan nobo a wordo introduci, manera codigo di proteccion, manera signs of safety. Pero tambe nos a inverti hopi a base di proyectonan i nos a inverti tambe den e personal mes cu ta traha den e veld. Manera nos a introduci un medico forensico, nos a introduci diferente Métodonan nobo manera multidimensioneel familietherapie i tur esaki ta pasonan pa elevá seguridat pa nos muchanan. Nos sa di e proyekto Family Justice Center, pero tambe tin un proyekto ku yama Intensief Samenwerken aan Veiligheid. Ke men tin asina hopi proyektonan ku a wòrdu introdusí juist pa elevá seguridat pa nos muchanan. I fin di aprel tawata tin un panelista, tawata tin panelistanan na un foro nashonal kaminda nan mes a splika eksaktamente kiko tur a wòrdu hasí e último tempunan i nos tawata resien ainda den parlamento tambe den e komishon di hustisia i asuntunan soshal kaminda nos a elaborá huntu ku tur e profeshonalnan Kiko ta tur e pasonan ku a wòrdu tumá? I mi ta kere un paso hopi signifikante ku ta toka spesífikamente insidente ku nos por a wak ayera, ta juist pa perkurá pa e lei ku ta regulá e parti di kinderopvang, e parti di krèsh, wòrdu tratá den parlamento, wòrdu aprobá i banda di esei introdusí tambe un departamento di mucha i hóben. I mi kier ta tòg krítiko sí, pasobra hopi di esnan ku ta puntra nos pa aktua awor aki, juist tou ta kontra introdukshon di e lei aki tambe. I mi ta kere awor aki juist nos ta wak su nesesidat. E importansia di e lei aki ta juist pa elevá seguridat pa nos muchanan i nos kier logra esaki a base di diferente ángulonan. E lei aki ta toka tur e diferente kriterianan ku un krèsh mester tene nan mes na dje, e parti infrastruktural, e parti di higiena, e plan kon bo ta bai guia i eduká e muchanan, e parti pedagógiko, pero obviamente tambe e parti di kuantu leidsers mester tin den un krèsh pa tantu mucha ku nan ta akomodá. Ke men e tin diferente fasetanan i mi ta kere aki rato Sue-Ann Ras ku ta enkargá. aktualmente ku e departamento di mucha i hóben lo elaborá hopi mas riba e detayesnan aki. Pero mi kier segurá ku departamento di mucha i hóben por guia mayornan tambe kon nan por eskohé un krèsh. Nan tin e registro, nan sa kiko ta e puntonan ku un mayor mester tene kuenta kuné na momento ku bo bai laga bo yu akudí na un krèsh. I departamento di hóben, di mucha i hóben tin un ròl tambe pa brinda e informashon aki i guia e mayornan. Ke men di e banda aki tambe e mensahe ta bai pa tur esnan ku tin un mucha na un krèsh, si bo mester di informashon, si bo mester di guia pa un eskohensia bo por akudí na departamento di mucha i hóben pa ku esaki. Mi kier hasi un yamada tambe na tur persona ku tin informashon, ku a nota algu, ku a señalá algu ku no ta bai bon na un krèsh pa mèld esaki. Meskos den e insidente aktual, ora ku esaki a wòrdu gemèld, teniendo na kuenta obviamente ku lei, regla, proseduranan a aktua mesora. I lo sigui hasi esaki. Pues e yamada ta bai na un i tur, si bo sa di un insidente, si bo a tuma nota di algu, si bo señalá algu, mèld esaki na e departamento en kuestion i pasonan lo wòrdu tumá. I por último un ratu riba e parti aki mi kier segurá ku e parti di supervishon ta andando, e ta ongoing. Obviamente e departamento actual ta ta chikito ainda. E añanan nos dilanti nos lo sigui fortifica e departamento cu mas personal, pero p'e motibo ey tin un plan extenso cu e departamento aki a traha den colaboracion cu Cuerpo Policial. Tin diferente reunionnan a tuma luga specificamente cu polis di bario y a nan ta asisti e departamento aki den ehecuta tur e diferente controlnan. Por último, e parti di e lei mes, pasobra tambe mi a tuma nota di diferente puntonan, sí, dikon no ta sera e crèche en kuestion, dikon no ta kita e vergunning. Nos mester komprondé un rato ku a base di e lei aki juist nos a introdusí un vergunningenstelsel. Ántes no tabatin un vergunning, ke men aktualmente no tin un vergunning tampoko ku por wòrdu ingetrokken. I e lei ta hopi kla Tambe riba e parti aki, pa bo trek in un vergunning, esei ta e ultimum remedie manera e lei ta bisa. Prome ku bo yega yanan, bo mester leg op diferente boetes i obviamente si ta trata di peliger de inmediato, bo por trek in e vergunning. Pero nos mester pone tur kos den balansa, den e sentido si ta algo infrastructural, Bo por sera e crèche pa e wòrdu drechá. Si ta algu ku ta toka, por ehèmpel, leidstersnan i e leidstersnan ta detení, no tin e peliger inmediato mas. Ken tur esei bo mester pone den balansa i e lei ta papia tambe ku bo mester tin un intrekkingsbeleid. I obviamente tur e diferente puntonan aki den kolaborashon ku Directie Wetgeving nos ta trahando riba e partinan aki. Kiko ta e outoridat ku e minister tin? E minister por duna un schriftelijk bevel. Esaki ta un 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 orden di inmediato ku e crèche den e kaso aki mester sigui, juist pa kita sierto puntonan ku por kousa peliger di inmediato. Anto e schriftelijk bevel aki ta válido pa shete dia. I e ta a base di un investigashon ku mester tuma lugá i un inspeksierapòrt, ku obviamente Departamento di Mucha i Hóben lo skibi a base di informashon ku ta drenta. Esei ta e outoridat de inmediato i banda di esei tambe e minister por duna un aanwijzing. Esaki esei ta algu mas struktural, kaminda bo ta brinda e krèsh en kuestion espasio i tempu pa drecha sierto situashonnan ku no ta kousa Peliger di inmediato, pero sí ku mester wòrdu remediá pa nan por kumpli ku e rekesitonan di e lei. Pues asina bo tin diferente puntonan ku bo por aktua. Pero di otro banda tambe nos mester tene kuenta ku, i e lei ta papia bon kla di esaki tambe, e aspekto di hoor en wederhoor ta hopi importante. Ke men no sin mas bo por tuma e medidanan aki, bo mester skucha tambe e banda di e krèsh, papia ku nan pa nan por spliká bo tambe di nan banda. I esaki ta sier difísil den e kuestion aki spesífiko, mirando ku tin un investigashon penal tambe ongoing. I obviamente bo no kier stroba e investigashon ei. Pasobra kada paso ku bo tuma den kuadro di e lei aki lo por stroba tambe e investigashon penal. I p'esei e kolaborashon, e interkambio di informashon entre Departamento di Mucha i Hóben i den e kaso aki Kuerpo Polisial ta asina importante. Mi ta spera ku a base di e splikashon aki nos por a aklariá diferente aspekto. I por último mi kier hasi un apelashon tambe. Mi mes tambe ta tata, mi mes tambe tin dos yu ku akudí na un krèsh. De mi mi ta kere tambe e ta nos propio responsabilidat tambe komo mayor, si bo yu no ta sinti su mes kómodo na un krèsh, si abo mes komo mayor no ta sinti bo mes kómodo pa sierto kosnan ku bo ta skucha, bishitá e krèsh en kuestion. Hasi apelashon pa bo mes tira un bista tambe, wak den e krèsh, wak kon e parti infrastruktural ta, wak kon nan ta guiando bo yunan, papia ku bo yunan, pasobra gobièrnu obviamente tin un responsabilidat i manera mi a elaborá awor ei riba diferente aspektonan nos ta asumí e responsabilidat aki tambe i spesífikamente pa loke ta trata kinderopvang i crèches. Mi ta kere a base di introdukshon di e lei aki, a base di bin ku e departamento di mucha i hóben, juist e ta prueba e kompromiso di parti di gobièrnu tambe pa atendé spesífikamente ku e parti aki. Mi ta kere ta sumamente importante ku for di un stadium hopi trempan nos ta invertí pa garantisá seguridat di nos muchanan. I obviamente dor di tin un departamento asina aki ku ta supervisá, ku ta traha huntu ku e crèshnan pa elevá seguridat pa nos muchanan ta un paso signifikante den e kompromiso di parti di gobièrnu, pero di otro banda tambe komo mayor nos tambe tin un responsabilidat pa ku esaki, pues akudí na Departamento di Mucha i Hóben pa haña informashon si bo mester di e guia aki. Si bo no ta sinti bo mes kómodo, bo mes bishitá e krèsh, kana bai paden, hasi e preguntanan nesesario pa bo por tin bo propio sentido di trankilidat i na final di dia bo no ta obligá di laga bo yu na un krèsh spesífiko. Pues si bo no ta sinti bo mes kómodo yanan, bo por semper kit'é for di e krèsh ei i pèrkurá pa e bai bishitá un otro krèsh. Mi ker a lag'é te kinan pa awor aki, Sandra, i mi ta keda en espera di pregunta aki rato. Danki Minister Rocco Chong pa tur informacionnan asina importante comparti acerca di e ley di kinderopvang. Nos ta pasa palabra den momentonan aki pa señora Suen Ras di Departamento di Mucha y Hoben. Bon dia señora Ras, bon bini. Adelante cu informacionnan pa e pueblo di Aruba. Bon dia Sandra, bon dia na tur cu ta sigui nos tambe riba e plataformanan cu nos tin. Manera cu Minister a indica, en realidad ta cu pa e ley aki a drenta na vigor tabata ta crucial cu cierto, manera nos conoce nan como LBHAM, tabata na su lugar. Un di nan tabata e aspecto di keho. Con nos ta anda cu keho? Dus mester a traha un proceso interno, mester a traha un proceso externo, pero tambe mester ta tin con nos ta bay den momento cu nos haya e keho. Esaki ta locual cu a tuma lugar den e caso specifico aki. A cana e kehonan, e kehonan a drenta. Manera mi a bisa tambe, e kehonan no mester drenta via Facebook, e kehonan mester drenta na e departamento. Haci uso di e departamento, entrega bo keho. Den momento cu bo entrega bo keho, nos ta wak e ora di biaha riba ki aspecto e ta. Nos ta haci locual cu nos tin cu haci a base di nos maneho. Nos ta ehekutá esei i unda nos tin ku skakela den. Den e kaso aki, por ehèmpel, ku nos a bira nos a skakela den JZP, nos tin hopi korte lijnen a traha riba tur esakinan, nan a hasi nan trabou. Ke men e keho ku a entregá a kana su kaminda debido pa nos por a hasi lokual ku nos mester hasi. Komo mayor, esei ta e parti mas importante ora aki tambe, mayor nos tur tin un responsabilidat. Komo mayor nos tin sierto toolsnan ku nos mester hasi uso di nan. Manera ku minister a indiká na komienso, bo tambe por hasi uso, hasi pregunta, kuantu mucha bo tin? Kiko ta bo sta hasi den un un kaso di emergensia? Unda bosonan ta bai prosesá promé? Ken bosonan ta yama? Kiko anos komo mayor por nifiká pa eigenlijk fortalesé i empoderá e krèsh? Un krèsh, kòrda bon, e no ta kuestion ku bo ta baha bo yu einan i di biaha bo a koi bo kaminda bo a bai, anto despues bo ta bin buska bo yu bèk pasobra nunka bo tin tempu pa kombersá. Tuma tempu, ta envolví den e proseso den lokual ku ta sosodé di bo yu, di mainta ku bo lag'é te ku atardi ku bo lag'é òf mèrdia ku bo busk'é. Komuniká ku mayornan, komuniká ku e krèsh, kon puntra kon bo yu ta bai den dia. Abo komo mayor bo tin tur eigenlijk derecho pa sa kiko tur lo bo por puntra si òf nò. Plan pedagógiko, boso ta traha, ki ta boso vishon, kiko ta boso mishon? Tur eseinan, kiko ta boso maneho? Si tin un keho, seka ken mi tin ku entregá e keho? Distinguí bo keho personal ku profeshonal. No ta pasó ku mi tin un keho, por ehèmpel, kon bo ta anda ku e desaroyo di mi yu, esei ke men ku mi no ta personalmente mi no ta gusta bo. No, e ta gewon mi tin preokupashon. Mi kier wak dikon mi yu ta yora konstantemente, anto mi kier kombersá ku bo riba esei. Kiko nos por hasi? E ta hasié na kas, na kas e ta hasié. Dus un bon komunikashon habrí, pero semper ku rèspèt. Nos muchanan no por lanta solamente na skol òf na kas òf na krèsh. Nos ta un komunidat, nos tur tin ku traha riba esaki. Den e kaso aki, manera nos a bisa, bo tin meldcode tambe, e kódigo di protekshon, ku ta hopi bon pa asentuá. E kódigo di protekshon t'ei pa e sentronan di kuido. Esei ke men ku si e sentronan di kuido tambe ta wak ku muchanan ta bin neglishá, muchanan ta bin onverzorgd, ku nan ta keda ku pampers di atardi ku nan a laga e muchanan bai, mainta nan ta bin bèk e mesun pampers, e krèshnan tambe por hasi uso di nan kódigo di protekshon, nan ta bolbe yama Departamento di Mucha i Hóben, kana e sinku pasonan i si mester mèld e mayor, nan tambe lo mèld e mayor. Dus e ta tur dos banda, mayor tambe por mèld, pero e krèshnan tambe por mèld tambe hasiendo uso di nan kódigo di protekshon. Pues e no ta kuestion ku ta mayor so por hasi esaki, pero e krèshnan tambe por hasié na e momento ku nan ta konstatá ku mayornan tampoko no ta asumiendo nan responsabilidat manera ke mester ta. Esaki no lo ta promé krèsh, esaki no lo ta último, pero esei ta e trabou ku nos ta bin ta hasi tambe pa supervisá. E ta sumamente importante pa nos por tin bista i pa nos por tin entrada den e sentronan di kuido. Anto esei ta lokual ku hustamente a inisiá ayera. Pues el a bai bon, mi mester bisa ku a bai un sentro di kuido. E sentro di kuido ta ta ful habrí, e muchanan a asta kanta pa e polisnan, dus polisnan a, manera ta bisa, nan a embrace e moment ei tambe ku nan por yega mas serka di e krèshnan i pa nan por traha mas serka di otro. Si algo sosodé, nan ta esun nan promé yamá. Pues nos ta traha, e departamento ta traha ku diferente stakeholders, pero kada stakeholder tin un proseso delineá i ken ta hasi kiko i e ekspektativa, kiko mi por spera di bo den e kaso aki. Tur kos ta trobe na e bienestar general di e muchanan. Tin un handleiding kwaliteit eisen, esei ta pasa den un ministerie regeling, dus e ta bin un un regulashon ministerial. E handleiding ei ta lokual ku e krèshnan mester kumpli kuné. Komo mayor bo tambe por wak e, bo tambe por wak kiko tur ta poni ei den. Dus e no ta algu ku ta skondí. I e sentronan di kuido a haya esaki for di komienso. Nos nos bai bèk atras e tabata for di 20 20 sigur ku ora ku a kuminsá ku e trayekto aki di implementashon di lei, mi a mester a pasa tabata tin un konsepto traha. E konsepto ei nos a tuma bèk. Nos a hasi un nulmeting riba dje pa wak kiko ta e stand van zaken, anto a base di esei e ora nos a bisa ok esaki ta lokual ku nos ta pensa den un stuurgroep kon nos ta bai implementá e lei i den ki fasering i tin sierto puntonan ku ta den fase. Awor tambe ta bon pa highlight ku DTI tambe a hasi un kòntròle na 20 21. DTI tambe a tuma un a hasi full el a bishita tur e sentronan di kuido pa nan a wak riba e parti di seguridat. Parti di seguridat den tantu den kandel, den parti di gaskeuring, pero tambe den e parti di koriente. I lokual ku a resaltá tabata ta mas tantu dos punto, e EHBO dos ku ta sumamente importante pa un sentro di kuido tin, hopi di nan no tabata tine kompleto. Miéntras ku nan sa bo ta trahando ku ki mucha, bo mester tin un EHBO dos kompleto pa si algu pasa bo tine. Un otro punto ku DTI a highlight tambe ta brandblussersnan. Hopi di nan no tabata tin brandblussers. Den nos handleiding kwaliteit eisen ta pone ku bo mester tin minimo dos, pasobra si uno ta traha i bo tin ku kontrolá nan. Pasobra si bo no usa nan ful un aña, bo mester hasi kontrole si e ta traha, pasobra na e momento ku bo mester p'e traha, e tin ku traha. I si bo no tin un, bo tin dos. E parti di brandveiligheid mi mester aksentuá ku esei ta bini den e kindlijstratio, ku ta un di e dolónan ku ta mas grandi bo ta bisa pa implementá, pasobra bo ta traha ku. Un lijst ta traha ku tantu mucha. E no ta algu ku nos a disidí awo. E ta un proseso ku a kana for di 2015 pa 2017 kaba. Na unda ku ta for di vèlt, tabata tin ful un stuurgroep di vèlt, den momento ku nan a presentá e lei na 2017, e último vershon, nan a pas'ele ku e kindlijstratio ei. A nos a djis ehekutá e kindlijstratio ku nan a bin kuné. Pues nan tabata sa for di 2016, 2017, esaki tanto lijster pa tanto mucha. Varios di crèshnan a indiká tambe ku nan a traha riba esei tambe. Ke men hopi di nan ta operando segun e kindlijstratio. Dus e no ta kuestion ku di biaha nos ke bin ku un peso, nos a analisá e situashon i awor aki ku nos por hasi e supervishon dentro di e sentro di kuido, nos por traha un rapòrt. Pa nos por wak si nan ta kuantu por siento òf kiko tur nan ta kumpli kuné riba kada kapítulo di e Handleiding Kwaliteit Eisen. Dus, esei mi por bisa te awor, mi no sa si tin mas pregunta, lo mi kontestá nan despues. Danki señora Suen Ras pa e informashonnan kompartí aserka loke ta trata e kinderopvang i krèshnan. Nos ta bai pasa pa nos miembronan di prensa den sala. Adelante señora Andreina Morillo di Bon Dia Aruba ku e promé preguntanan aserka di e tópiko aki ku a keda presentá awe mainta. Bon dia minister. Felis mainta. Ta skucha si. E lei di kinderopvang a bin na 2017. Na 2020 el a wòrdu implementá ofisialmente, segun mi no, si mi no ta herá. Kasonan ta sigui tuma lugá, manera esun ku a tuma lugá lamentablemente dos aña pasá ku tabata di Baby Noah. Awor esaki, boso no ta sinti ku ta falta algo mas pa sigui hasi? Pasobra ta papia di DTI, ta papia di infrastruktura, ta papia di e títulonan ku e kuidadónan di mucha mester tin, manera un mbo, hbo. Tur esei, pero nos a mira y escucha ayera e videonan aki, nos a scucha tambe cierto voice note unda e persona cu tabata cuida di muchanan tabata expresa asina mahos cu el a dal e mucha, anto boso ta pensa tambe cu mester bin algo pa nan por contrata, mi no sa, algo un test mental psicologico pa e personanan aki pasobra esaki no ta normal cu ta sigui pasa. Sí. No, mi, mi ta, mi ta comprende e pregunta, mi ta comprende e preocupacion tambe. Na prome lugar mi ke para keto sí un rato cu bo tin hopi, pero hopi speelschool, crèche cu ta haciendo un tremendo trabou tambe. Mi, mi ta kere nos no mester lubida e parti ey. Obviamente ora un, bo worde confronta cu un incidente asina, bo ta bay enfoca mas tanto riba e parti ey, cual mi ta comprende. Pero di otro banda tambe nos tin atrobe diferente leidstersnan cu tin mas di 30 aña di experiencia cu ta haciendo un tremendo trabou. Ke men mi kier para keto ya Sí, nan ta tambe. berdad. E ta hopi importante pa splica un rato cu DMH ta colabora hunto cu e diferente crèshnan y nos ta enfoca riba tur e diferente aspectonan. Dus e parti infrastructural, e parti pedagogico y tambe e inversionnan y gobierno a contribui tambe na inicio pa cu e inversion aki, dus e inversion den e personal mes pa bo por garantisa cu e personanan aki ta opgeleid tambe den e materia. Obviamente, y mi ta bolbe enfatisa esaki y mi a yega bisa tur e leidstersnan tambe na momento cu mi mes a acudi na e anochi di informacion, experiencia of opleiding no ta tur cos y mi ta mi ta di acuerdo cu esey, experiencia ta mes of mas importante. Pero mi ta kere mundo ta keda desaroya, tin diferente otro informacion y materia cu ta bin padilanti y mi ta kere ta hopi importante pa nos eduká nos mes den e diferente materianan ei tambe i p'esei e parti di opleiding tambe ta haña su atenshon. Den e lei tambe e ta papia pa bo haña bo vergunning, bo mester kumpli ku diferente rekesitonan. Un di nan por ehèmpel ta bo no por tin un un pasado penal, dus bo no por a wòrdu kondená pa diferente tipo di aktonan. Ke men asina pa kontestá bo pregunta ta tene kuenta ku tur e diferente aspektonan. Pero nos mester corda tambe un rato cu for di 1998 e problematica aki a wordo señala. Tin diferente raportnan a wordo skibi for di 1998 cu ta alerta nos di e situacion cu lo por wordo crea si nos no regula esaki. E raportnan ta papia di un wildgroei aan speelscholen. Y awor aki mi ta contento en todo caso cu despues di hopi aña, mas di 20 aña, e ley aki a wordo aproba y poco poco hunto cu e speelscholennan nos ta percura pa yuda nan yega na tur e diferente requisitonan cu e ley aki ta exigi di nan. Obviamente, atrobe mi ta enfoca riba esey, e ley ta papia di dje tambe. Si tin acuut gevaar, dus peliger de inmediato, obviamente lo actua mesora tambe pa elimina e peliger ey. Kiermen, si den e caso aki no ta bay trek e vergunning di e crèche? Es, eh. No, no, obvia, nos no a ni duna vergunningennan ainda. Dus awor aki DMH ta bezig cu e diferente crèchenan pa nos haci manera nan ta yama un nulmeting un rato, pa wak cu kico nan ta cumpli caba y cu kico no. Y nos lo traha un. Dus nos lo traha un plan ku nan, dus nan lo haña un vergunning, pero dentro di un aña nan mester kumpli ku e diferente puntonan ku ta mará na dje. I di e forma ei nos ta bai kuminsá introdusí e vergunningenstelsel. Tambe biniendo bek di e punto di abuso, ora tin sospecho di abuso seksual na un sentro di kuido kiko ta e prosedura pa ku esaki? Sí, nos, nos, dus tur e sentronan tambe a haña e training di kódigo di protekshon, dus nan sa presis kiko ta e pasonan ku nan mester tuma. E meldpunt pa tur tipo di kaso di abuso di mucha ta Bureau Sostenemi, dus nan por meld eyanan i obviamente e dependé pasobra bo por akudí na Bureau Sostenemi pa un konseho òf bo por ègt hasi un melding di algu. Anto Bureau Sostenemi Sa e ora unda nan mester acudi, den e caso aki si ta algo penal y e personanan kier entrega un keo, nan por acudi na Jeugd en Zedenpolitie pa cu esaki. Den e caso ora un hecho castigabel tambe por ba acudi na JCP? Corecto, si, sigur cu si, yes. Ok, ok, ok. Anto ta kere mi ta cla. Si. Mi, si, si bo ta permiti mi tambe, djis in het verlengde di esaki, mi ke elabora un rato riba Family Justice Center, pasobra mi ta kere ta un punto hopi importante ku tambe a wòrdu introdusí juist pa mitigá e parti di abuso di mucha en general, algo kompletamente nobo. Dos siman pasá òf ta tres siman pasá mi tabata den Parlamento kaminda mi a duna un splikashon amplio di ful e proseso aki i mi mester bisa hopi hende ta bisa ke ta tarda, pero mi a bai huntu ku e dos kwartiermaakstersnan ku ta señora Tecklenborg i señora Emanuel, ambos hopi eksperensia den e vèlt soshal mes, i nan a splika Parlamento tambe ku ora ku Hulanda a wak kon lihé praktikamente a nos ta introdusiendo esaki, nan a keda, manera nan ta bisa, nan a keda sorpresá. Pasobra na Hulanda esaki tabata un trayekto ku a tarda mas di dies aña, i anos a kuminsá ku esaki na momento ku a introdusí e Sociaal Crisisplan. I mi mester bisa ku na luna di ougùstus, si tur kos ta bon, Lo inaugurá e edifisio kompletamente nobo tambe, kaminda bo ta bai tin Jeugd en Zedenpolitie, kaminda tur e personal a wòrdu sertifiká den tuma e interogashonnan di muchanan. Resien tambe, dus tambe atrabes di e Sociaal Crisisplan, nos ta bai tin e médiko forensiko ku ta bai sinta ayanan. Nos a pèrkurá pa tur e sikólogonan den e vèlt hudisial i soshal, no tur, pero un grupo grandi, wòrdu opgeleid tambe den e materia aki, pa di e forma ei, i mi mester bisa, mi ta mi ta orguyoso di e desaroyo aki, pasobra Aruba ta e úniko pais den Reino kaminda un sikólogo ta guia tambe muchanan durante di interogashon. Dus esei ta algu nobo ku a wòrdu introdusí tambe juist pa salbaguardiá e bienestar di un mucha ku ya kaba a pasa den un evento di trauma. Ke men pa tur esnan ku tin e pregunta si Family Justice Center ta un realidat, si, e ta un realidat, ya kaba nos ta trahando konforme e richtlijnennan aki i na ougùstus benidero e lo wòrdu inougurá i e lo ta un invitashon habrí pa tur hende ku kier akudí na e inougurashon aki por ta presente. Yes, un ultimo pregunta, sorry. Mahaya awor aki Gobierno a primintí di hasi un reunion riba e tópiko di abuso seksual di mucha i esei no no a tuma lugá manera mi ta lesando akinan. A pasa a bin ku un hoorzitting i kiko a sali afó di esaki? Sí, esei no ta kuadra i mi sa di unda e pregunta ta bin tambe. Nos a invitá e organisashon en kuestion hopi bia pa nos interkambiá ku nan, pero nan semper a nenga e invitashon aki. Mi tin tur e kartanan di e invitashon ku a bai i mi ta lamentá ku riba un tópiko asina importante un fundashon asina ta trata di hunga polítika. Tabata tin diferente reunionnan ku Parlamento, manera mi a indiká fin di aprel ku tabata e luna ku a wòrdu dekretá juist pa duna mas atenshon na e fenómeno aki. Mi mes tabata den Parlamento ku ful e vèlt soshal. I kada departamento a splika spesífikamente kiko ta wòrdu hasí juist pa kombatí abuso di mucha. I di e banda aki ketu bai e invitashon t'ei pa e organisashon en kuestion aki si nan kier informashon, si nan kier interkambiá di idea ku mi persona, ku gabinete, ku e trahadornan, nos portanan semper ta habrí pa nan. Masha danki, Masha danki. Minister. Danki Minister Rocco Chong pa tur e contestanan awe mainta. Nos ta continua. Adelante señor Leonardo Panneflek di Bo Informador cu e siguiente preguntanan. Bon dia Minister. Minister tog ami kier bai na e parti di ku na DMH. E kaso aki a wòrdu informá presentá dia kuater di mart. Te ku diesdos di mart e departamento aki ta informá e persona ku a tene un huntu. Por amplia un poko riba esaki? Sí, mi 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 por elaborá esei ta un ya un preokupashon, un sentimiento ku hopi víktimanan tin tambe ku un proseso ta tarda. Pero ta hopi importante foral ora nos ta papia di un investigashon penal pa bo perkurá pa e proseso aki ta unu sin foutnan wòrdu kometí. Pasobra ora bo presentá un kaso dilanti hues, bo no kier pa e hues keda sin duna un kastigo pa motibu ku tin foutnan a wòrdu kometé den e proseso. I p'esei e ta asina importante ku nos ta perkurá pa tur esnan, den e kaso aki ku ta traha na Jeugd en Zedenpolitie, ta ègt eduká den e materia, nan ta sertifiká pa nan por hasi e trabou aki, pa di e forma ei bo bo por garantisá tambe ku bo tin un kaso sólido na momento ku esaki wòrdu entregá dilanti hues. Obiamente prosesonan semper ta wòrdu evaluá, den e kaso spesífiko aki tambe tin un evaluashon a tuma lugá pa wak kon bo por perkurá pa e prosesonan aki ta mas efisiente aun ainda. Pero mi mester bisa, semper esei ta un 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 preokupashon ku lo wòrdu tresí padilanti i mi ta komprondé, pasobra obiamente si abo mes pasa den algu asina, bo kier pa un proseso asina aki kana hopi lihé, pero nos mester ta hopi kouteloso tambe pa durante di e prosedura aki, e proseso, nos no kometé foutnan, anto na final di dia kisas bèrdat tin prueba ku un akto kastigabel a tuma lugá, pero dor ku bo hasi foutnan den e proseso, Juist un hues no ta duna e castigo necesario. Ma comprende den den medianan social cu e doño di e daycare lo a worde aresta of prolonga su detencion cu 30 dia, pero e otro leidster lo worde deporta. No lo ta mi no sa si esaki ta cuadra cu realidad. No lo ta miho pa a dun'e su castigo y no deport'e? Atrobe mi no ta na altura di e detayesnan aki. Manera tur caso cu ta bou investigacion e lider di e Investigashon di e team investigativo ta Ministerio Públiko. Ke mi ta kere sa ki ta un pregunta ku lo por wòrdu hasi na Fiskal Mayor den e kaso aki. Ora mi a puntra tambe, dispensa, ora mi a puntra tambe dikon e skola keda habrí, nan a bisa mi dor ku no tin permiso òf no a otorgá ningun permiso ainda. Pero mirando e gravedat di lokual ku a pasa, no lo tabata bon tòg pa a wou un eksepshon òf tòg mantené e lugá será tanten ku investigashon no keda kla, no konkluí? No, mi, mi ta kere e ta hopi importante pa nos semper actua den cuadro di ley, nos actua den cuadro di maneho y vooral anos un rato no por laga emocionnan domina nos. Atrobe mi kier enfatisa esaki cu loke pa nos ta importante ta pa no tin peliger de inmediato mas. Den e caso specifico aki ta trata di un, un persona of personanan cu lo a haci algo. Atrobe, tin un kaso andando, nos mester wou a laga esei tambe kana su kaminda, pero fo'i momento ku e personanan ei no t'ei mas yanan, no tin un motibu tampoko pa no sera e krèsh. Mi mester bisa di otro banda tambe, i mi ta bolbe enfatisá riba e punto aki, e ta keda tambe na kada mayor su propio responsabilidat si bo a tuma nota di esaki i abo tin un sierto preokupashon. E por ta na kalke krèsh, semper i kuando Abo tin e escogencia di no laga bo yu atende e crèche. Dus mi mi kier enfatisa esey tambe un rato. Di parti di gobierno, obviamente, nos ta asumi nos responsabilidad pa percura pa no tin peliger de inmediato. Mi kier bolbe enfatisa esey un rato, pasobra hopi biaha bo ta haya otro tipo di kehonan tambe, pero cu no ta causa un peliger de inmediato. Anto, obviamente, a base di e kehonan ey tambe hopi biaha tin e percepcion, si, pero bo no ta cera e crèche. Dicon bo ta laga nan sigui opera? Atrobe, e lei ta papia di peliger inmediato pa bienestar di e muchanan. I obviamente, si esei ta e kaso, lo nos aktua de inmediato tambe pa tuma e pasonan pa e peliger ei no ta eksistí mas. Mi a komprendé ku na Hulanda tin e speelskoolnan aki tin kamera unda ku e mayornan por wak kiko tur ta pasa durante dia. Mirando e susedido, no lo a por a pensa òf no a papia esaki erover pa implement'é na Aruba? Sí, mi mi kier pasa e pregunta aki un rato pa señor Sue Ras y e kier elabora tambe un rato riba e proceso pa loke ta DMH hunto cu Cuerpo Policial. Sí. Sí, bayendo bek na bo pregunta ku bo bisa ku for di kuater di mart nan a entrega e keho, en bèrdat e tabata asina, pero nos no a haya un keho so. Nos a haya, mi ke sa ta tres o kuater keho. E kehonan ta drenta, bo tin ku, nan tin ku skibi nan. Nan no por hasi, dus nan ta bin òf nan tin ku bin saka nos na departamento. Of nan ta yama of nan ta skibi e keho. Nos a pidi nan. Einan ta unda ku e mayornan tambe ta tarda pa haya manda e keho. Keho riba Facebook, e mi no por copy paste anto hink'ele den un file. E no ta bai asina. Mi tin ku hay'ele schriftelijk of mondeling di bo. Anto kiko a pasa tambe pasobra mi a sinta ku JZP over di esaki di kon e proseso ta tumando e ta tarda. JZP a indiká di biaha ku nan ta traha e aangifte pero ora ku nan ta yama e mayornan pa bin firma e aangifte ei atrobe bo ta haya un lapso di tempo ku mayornan no ta bin. Pues e no ta solamente den nos man kon e proseso ta kana, nos ta kan'el mas lihé ku ta posibel i nos ta purba si e ta un acuut geval nos ta ègt kan'el hopi lihé i esaki a kana lihé. Pero el a pega hopi na e momento cu e mayornan mester a bay bek JZP pa firma y esey nos a hayel geconstateer tambe for di JZP. Pasobra nos tambe tabata follow. Nos no por puntra den detaye pero nos a djis puntra ok con a para cu e caso. Atrobe e no tabata un. Y di mesun rosea bo tabata haya otro mayornan cu tambe tabata yama y nan ta bisa bo sa kico mi yiu ta ok nan no tin nada ta going on. Ok wale ora boso tambe ta nan tambe ta haciendo apelacion cu nan yiunan ta bon. Ke men, bo ta haya mayornan ku ta bisa ku no, bo ta haya video. DMH no por hasi nada ku e videonan ei, pasobra ya e ora ta bai e aspekto di strafrechtelijk, esei ta bira ègt man di JZP, pasobra nan ta e outoridat ku lo por hasi esaki. Pero na e momento ku ta yama mayornan pa bin firma e aangifte òf bin entregá e keho òf manda e keho por eskrito pa DMH pa nos por file, e ta tuma su proseso pasobra e mayornan ta tarda einan. Dus esei ta un di e puntonan i relashoná ku e kuenta di kamera. A bin esei hopi dilanti, nos mester kòrda unu ku nos tin e privacy wet tambe, esei tambe ta hunga un ròl e momento ei si bo ta poniendo kamera ku tur hende tin akseso. Tin krèshnan ku tin kamera kaba in place, esei ta den manera ta bisa nan ta bai di akuerdo ku mayornan, esei ta keda ègt na e krèshnan. Nos por bisa komo gobièrnu nos kier pa pone kamera den tur e sentronan di kuido pero e tin su kostenplaatje tambe. Enton mi ta kere nos mester enfoká awor aki kiko lo por brinda seguridat. Si nos papia di kuenta di mucha mes, p'esei ta asina asina importante pa bo tin tòg un estudio pedagógiko. Pasobra ku ora bon bo ta traha riba e aspekto pedagógiko ku mucha. Bo por tin hopi amor, bo por tin hopi kariño, bo por tin hopi pasenshi, pero si bo no tin un aspekto pedagógiko ku bo sa kon bo ta stimulá desaroyo i bo sa ku, por ehèmpel, dal no ta un opshon pa bo korigí ora ku un mucha ta hasi algu robes, ku bo tin otro formanan pedagógikamente ku bo por korigí un mucha, Esei ta importante. P'esei ta importante tambe e aspekto di ki tipo di estudio lo bo mester tin. I e ta sientífikamente komprobá, no na Aruba, na Kòrsou, na Boneiru ku a pasa den ful e fase aki kaba, nan a komprobá esei i nan ta bisa semper kalidat ta bai den man ku e tipo di nivel di estudio tambe ku e hendenan tin. Anto esei nos ta hasiendo awor aki den paso pa paso. Bo por tin hopi kurso, bo por tin hopi aña di eksperensia, no ta desbalotá esei niun momento so, ta Tuma esei den konsiderashon. Sigur ku si, pero bo mester por tin un bagahe tambe riba e área pedagógiko. Kon mi ta anda pedagógikamente ku e muchanan aki? Suan tòg pa informá un tiki tòg a dura dos pa tres siman e research ei pa tur e mayornan a por a firma. Pa motibu ku e research no ta ei, e ta otro kaminda, e ta okupá. Mi komprendé fe un solo mayor ku a bai tres bia durante su ora di break, el a pèrdè su tres bianan su ora di break. Pa por a firma y no a keda cla. Esaki a pone hopi biaha cu a tarda sin hopi pa firma y e ultimo mayor a firma dia seis di mei. Sí, mi ta kere mi ta laga, pasobra esei ta ègt proseso di JZP. Sí. Manera mi a indica awor ei, procesonan semper ta wordo evalua y mirando e punto aki cu ta wordo treci padilanti lo nos tene cuenta cu esaki tambe. Mi ta kere e servicio cu mester wordo brinda ta na momento cu bo yega pa firma un declaracion Semper es y cuando esaki lo mester por. Mi acaba hay un pregunta di un colega di prensa. Ora ta tuma nota di abuso di mucha, mester echt wak riba mayor pa entrega un keho? No por actua ambtshalve di esaki? Depende di e tipo di abuso, pero bo por actua ambtshalve tambe y un otro persona, e no mester ta per se e mayor, un otro persona cu ta na altanto di esaki tambe por, cu ta señal'e, tambe por carta esaki an. Ok. Kiko eigenlijk pa evitá e proseso bai asina largu, kiko lo ta eigenlijk e kaminda ofisial pa kana? Mi ta kere un paso significante den mehora full e proceso ta bay ta na momento cu Family Justice Center ta full operacional, dus e parti infrastructural tambe, caminda bo ta bay tin tur e departamentonan practicamente hunto bou di un dak, caminda bo lo tin Bureau Slachtofferhulp, bo tin Jeugd en Zedenpolitie y obviamente e colaboracion ta bay tin tambe den e edificio ey manera nan ta yama e flexplekken, caminda personal di otro departamentonan tambe por traha for di e edificio ey. Mi ta kere di e forma ey ya caba e parti practico mo di bisa lo ta hopi mas eficiente y lo percura pa e procesonan aki wordo agilisa. M'a comprende cu tambe awor aki e creacion tambe por meld contra e mayornan, pero facilmente un mayor por kita su yu for di e speelschool. Kico lo por haci den situacionnan asina aki? Mi ta kere, obviamente, e crèshnan tambe mester tin e derecho di meld ora cosnan no ta bay bon y p'esey bo kier garantisa e parti aki tambe. Mi ta kere ta hopi importante, na final di dia mi ta convenci cu e mayor cu ta hiba su mucha un crèsh kier pa e mucha aki haña e guia adecuado, nan trat'é cu amor y mi ta convenci cu esey tambe ta intencion di tur e crèshnan, di tur e leidstersnan. Obviamente, semper bo lo tin cierto incidentenan, pero mi ta kere nos punto di salida semper mester ta cu e mayor kier e miho cuido pa su yiu y e leidstersnan kier brinda e miho cuido tambe. Dus mi ta kere esey mester ta nos punto di salida, pero obviamente bo mester tin bo procesonan in place tambe caminda ora algo bay fout cu esaki por wordo gemeld di ambos banda. Na aña binti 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 21 DTI di vergissing ta hera brandweer tur a kanda hunto hasi varios control a exigi e leidsternan of e scolnan pa tur empleado tin karchi berde e brandblusser e bentana mas grandi ven na dak dus a bin ku hopi rekisito ku tabata na bienestar di e muchanan pero despues di binti 21 no a bin un tipo di control mas. Te ku awor ke siman ki mawak ku nan lo a kuminsá. Dikon a tarda asina hopi aña tòg pa hasi un kòntròl ku lo mester wòrdu teni rutinario? No, tin tin kòntròlnan a tuma lugá, no den e manera ku awor a ke a inisiá huntu ku polis di bario, pero tòg tin kòntròlnan a tuma lugá. DMH konstantemente tin Como ta bisa comunicacion tambe cu e diferente crashnan aki. E crashnan cu a haya. Tin full un rapport traha por cierto riba esaki cu a wordo presenta tambe na Parlamento. Caminda bo por a wak precies kico ta e puntonan cu mayoria di e crashnan no ta cumpli cune. Kico nan lo mester atende mesora cune y kico por a bay gefaseerd. Y e crashnan aki a haya un plan tambe mo di bisa den comunicacion cu DMH con nan mester atende cu e parti aki. Masha danki minister. Thank you. Danki Minister Rocco Chong pa tur e contestanan. Nos ta continua cu nos siguiente miembro di prensa den sala. Adelante señor Hubert Thiel di Diario cu e siguiente preguntanan. Anyway, bon dia Minister, bon dia Sandra. En realidad na 98 a sali un rapport basa riba loke ta going on cu mester traha un ley riba dje. Sin embargo, 2 aña prome den Matutino Diario, allí salió diferente de abuso, né? Ku tabata tumando lugá, anto e tempu no hende tabata echt tuma kuenta ku nan. Awor ku nos ta basta aña despues. Sin embargo, ku bai abuso nan ta tumando lugá. Anto awor aki ku tin mas ampliashon, mas bista, toch e abuso nan ta sigui tuma lugá. Ku tur preparashon ku tabata asina, ku tur e detayenan ku tin rònt di toch e abuso nan ta tuma lugá. Unda e fayo ta? I mi ta kere i mi ta bisa esaki honestamente, bo mester keda enfoká hopi bia hopi trempan kaba. Dus den e stadium hopi trempan, hopi bia e frutanan di invershonnan ei bo no lo wak di awe pa mañan, pero ya nan nos mester kuminsá. Tin diferente desaroyonan ku nos a tuma nota di dje tambe i juist pa bo purba di eliminá e problemanan aki atrobe bo mester invertí den nos muchanan. Brinda nan e ayudo i e guia adekuado nan desaroyo emoshonal, nan desaroyo sosial. Mi ta kere esei ta hopi importante pa bo purba di evitá e tipo di kasonan aki mas tantu. P'e motibu ei tambe nos a introdusí e kampaña nashonal ku ta juist eduká nos muchanan den kiko ta nan derechonan pa nan por vosiferá esaki i si nan mes sinti nan mes inkómodo i nan señalá algu pa nan geef esaki aan tambe. Dus ya nan mi ta kere e enfoke mester ta. Tin un proyekto tambe. Atrabes di e opvoedcommissie, e plataforma di Lanta Mucha, caminda tambe nos ta enfocando juist pa guia mayornan tambe, con nan mester lanta nan muchanan, etc. Ke men, di e forma ei nos ta trata di atende cu e, ja, e aspecto aki di diferente angulo, juist pa bo purba di minimalisa esaki mas tanto posibel. Pero e realidad ta tambe cu nos ta enfoca riba e parti preventivo, pero ora algo sosode, bo mester Garantisá tambe ku bo por atendé ku e kaso ei a base di un investigashon sólido ku lo wòrdu presentá dilanti dilanti di un hues. Sin embargo, nos por a tuma nota ku pa atendé un problemátiko ku tabatin ku un kachó, e sistema a move asina lihé ku den den un tempu masha kortiko tabatin resultado su tras. Mientras tanto, ora ki nos ta papiando di un ser humano, di un baby, anto e tin un durashon kuné. Unda unda nos ta pega akinan? No, mi ta kere ta dos kaso kompletamente diferente. E ta diferente, pero tin e e resultado ta e mesun kos. Un hende mester paga p'e. No, e resultado kisas ta mesun kos, pero e proseso atrobe ta kompletamente diferente. I mi ta kere atrobe, mi kier enfatisá un rato, foral ora ta trata kasonan di abuso, bo mester perkurá pa bo proseso wòrdu enkaminá integral i hopi kouteloso, pasobra bo no lo kier pa na final di dia e kaso tin evidensia i a wòrdu prueba, pero dor ku bo a kometé foutnan prosedural no ta wòrdu duná kastigu. I p'esei mi ta kere e ta asina importante. Tin diferente kriteria ku bo mester tene kuenta kuné durante di un investigashon penal i obiamente esei ta tene kuenta kuné pa bo por perkurá pa kastigu wòrdu duná tambe durante di e kasonan aki. Dus esei ta e diferensia primordial. Mi ta kere bo tin diferente tipo di delitonan, bo tin diferente timnan investigativo i kada krimen mo di bisa e investigashon ta diferente. I mi ta komprondé e sentimento, pero na final di dia mi ta kere e víktima e víktima en kuestion tambe tin e derecho pa Cuerpo Policial den e caso aki presenta un caso solido tambe dilanti di un hues y pa nos no bay haci cos pura, fuera di regla, fuera di proceso y na final di dia e caso cu wordo presenta un hues no por duna castigo riba dje. Ora ta pasa a wordo menciona di tur e cambionan cu a wordo exigi pa e crash center aki, entre otro e fire extinguishersnan, bentana hancho, bla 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 bla. How come no a hinka den e pakete ei e camara cu ta esun mas importante pa e mayor por vigila su yuno? Mi tende su hende ta bisa cu ah e ta un cost extra, pero si por a gasta un par di miyon pa un par di camara pa carnaval, ta kere un par di carnaval un par di camara extra pa e crash nan lo no haci mucho dolor. No, pero, pero atrobe, i, i ku tur humildat, pero ku tur, ku tur rèspèt tambe, nos ta komparando dos kos kompletamente diferente. Kamerasnan riba kaya ta a base di lei i pa garantisá órden públiko. Komo gobièrnu nos no por pone kamera den kas òf den un krèsh òf den un persona. Esei semper ta keda e. Responsabilidad, e e decision di e crèche en cuestion. Dus como gobierno ami no por bay pega un camera den cas di un persona of den un crèche. Pero si por exigi nan pa pone camera, mesco cu ta exigi nan pone fire extinguisher. No, ba, mi mi ta mi mi ta comprende e dialogo aki, pero den tur honestidad mi ta kere nos no por wak mo di bisa cu gobierno mester bay pone mil y un rekesito na un crèche. E ta keda, i mi ta bolbe enfatisá esaki, e responsabilidat tambe di e mayornan. Un mayor semper por kana drenta den un krèsh ki ora ke kier ora su yu ta aya. I mi ta kere e mayor por akudí tambe na departamento di mucha i hóben si e mester di informashon, si e mester di guia pa eskohensia di e krèsh, manera mi a indiká awor ei. Dus, esei, asina mi lo kontestá e e pregunta ei. I atrobe kámaranan riba kaminda públiko ta pa garantisá órden públiko i e ta base di e Landsverordening Politie. Dus tin un base legal pa bo hasi esei. I komo gobièrnu nos no por bai pone kámara den tur krèshnan. E ta simplemente imposibel i mi ta kere e no ta deseabel tampoko. I no por bin ku e lei. No por no por adapt'é na e lei ku nan mester ponele. Mi mi ta kere su en a duna un splikashon amplio riba e parti di kámara. Bon, danki. Yes, danki. Danki Minister Chong pa tur e kontestanan. Nos bai ku nos siguiente miembro di prensa den sala. Adelante señor John Watts di Noticia Impacto ku e siguiente preguntanan. Minister bon dia, bon dia bon dia tur mi koleganan presente. Minister mi tin un par di pregunta den korto. Minister a trece dilanti locual ta e ley di crèche ta bay pasa den Parlamento, tambe a trece dilanti locual ta e parti di lanta un departamento di hoben, mucha algo asina, ley di crèche y introduci un departamento di mucha y hoben, no? Di mucha, locual mi a tuma nota eynan. Pero minister nos ta keda den mesun situacion. Nos ta lantando un departamento, implementando ley, pero semper nos ta pega den falta di personal, falta di profesional. Ta kico con minister ta bay cubri e necesidad, que ta un necesidad grandi, si tin un escarsedad di personal den otro departamento y den mesun departamento tambe? Si. No, e ta un realidad y mi a reuni cu Parlamento tambe riba e parti aki, dus e reto di mas grandi pa loke ta trata husticia ta e scarsedad di personal cu tin y p'esey nos ta trahando a base di un plan tambe pa nos fortifica e diferente departamentonan. Cuerpo Policial ta bay cuminsa dentro di poco cu dos klas nobo, 50 polis ta bin acerca, otro aña igual, dus di e forma ey nos ta trata di fortifica tur e diferente departamentonan. Pa loke ta trata specificamente un rato departamento di mucha y hoben, mi ta kere ta importante atrobe pa nos enfoca riba ful e proceso. For di 1998 esaki tabata canando, nos a percura pa introduci e ley awor aki, nos a percura pa formalisa e departamento tambe, cu tambe ta un proceso hopi largo. Nos a percura pa nan tin e personal pa nan por cuminsa haci e trabounan manera debe ser. Y un colaboracion tambe cu Cuerpo Policial cu ta asisti nan den e controlnan. Y mi ta kere esey ta hopi importante pasobra Cuerpo Policial, obviamente, e polis di bario ta un ekipo, ta un afdeling bon ekipa cu personal y nan ta asisti Departamento di Mucha y Hoben den e diferente controlnan. Tin comunicacion extenso entre señor Matos den e caso aki cu ta encarga cu e parti di polis di bario y señora Su Ann Ras. Tin un plan tambe riba mesa con e controlnan aki ta tuma luga, ki dia y ki ora. Dus di e forma ey nos ta dunando atencion na esaki. Pa loke ta Departamento di Mucha y Hoben specificamente tambe nos tin un colaboracion cu Hulanda den e caso aki, caminda universidad, dus un scol na Hulanda, constantemente ta manda nos kinan e e vierdejaarsstudentennan cu ta yuda tambe den skibi maneho, skibi plannan a largo plazo tambe pa di e forma ey nos por atende cu e diferente aspectonan. Y otro aña den begroting nos ta bay gradualmente percura tambe pa entre otro e departamento aki sigui wordo fortifica cu personal. Ya. Minister, mirando locual ta e situacion cu nos ta bibando cu e muchanan na creche, diferente problema mental, diferente situacion, no no ta necesario, Minister, nos ta wak kisa di un manera di haci un evaluacion cada cuanto, cada cierto tempo, kisas e cuidador di mucha pa evalua su estado mental tambe, pa wak su tolerancia, su e pasenshi, tur esey, asina nan tambe ta wordo wak, nan ta wordo controla y no ta manera na su na su criteria. Correcto. No, esey obviamente ta un punto hopi importante, esey tambe ta cay bou di e responsabilidad di e e lider di e speelschool den e caso aki, mescos bo tin por ehempel un scol preparatorio, e cabesante di e scol ey mester percura pa e bienestar di su personal. Dus si e señala algo, lo mester dun'é e guia necesario. Y den e caso aki e ta, ya, e responsabilidad tambe di e leidster y durante di nan opleiding riba e parti di maneho, e parti aki tambe ta haña su su atencion. Juist pa bo percura pa e bienestar tambe di bo propio personal, pasobra na final di dia anan mester brinda e cuido y ayudo, guia, na e e muchanan. Dus e ta un punto valido y e ta cay bao di responsabilidad di e e leister en cuestion. Mi mester bisa si cu pa loke ta trata un rato e parti di salud mental, tin diferente otro desaroyonan tambe durante di e añanan aki cu nos a enfoca hopi riba dje, introduci por ehempel servicionan nobo pa loke ta trata salud mental, manera ta conoci Respaldo a haña un aumento enorme juist pa introduci dos ekiponan nobo cu por atende y brinda mas servicio pa e parti di salud mental. Stichting Huntu ta un otro stakeholder cu awor aki ta enfoca tambe specificamente riba e parti di di mucha y hobennan. Nan tin un departamento, un unit cu ta dedica na esaki so. Pa prome bia na Aruba tambe nos tin esaki. Kimen di e forma ey tambe e parti di salud mental ta hañando hopi mas atencion. Y un punto hopi importante mi ta kere tambe. Tin tres investigashon sientífiko andando. den kolaborashon ku diferente universidatnan, zowel kinan na Aruba i pa den e kaso aki, pero tambe den kolaborashon ku Universidat di Hulanda, juist pa nos haña data. Esaki ta trata investigashon ku ta wòrdu hasi bou di tur nos hóbennan, pa di e forma ei nos por adaptá nos plan di maneho a base di data, dus evidence based, pa nos por garantisá ku e maneho ta ta mas efisiente i efikas. I esaki por ehèmpel ta un di e puntonan ku mi a bisa awor ei, invershonnan ku bo ta hasi ku bo no ta wak su fruto mesora, pasobra e proyekto aki tin mas di un aña kanando kaba, pero ainda nos no a haña e data, pasobra e ta investigashonnan ku ta tuma su tempu, pero una bes bo haña su data, bo por Garantisá ku bo ta bai tin un plan di maneho tambe ku ta bai ta efisiente i efikas, pasobra e ta evidence based. Minister, danki. Masha Si danki. minister ta permití mi, mi ta hasi un pregunta pa e señora Suen, por Ok. favor. Sí, klaro. Ok. Señora Ras, bon dia. Bon dia, John. Un biaha mas. Lo locual a wordo sucede, el a lanta diferente reaccion den e comunidad. Den Noticia Impacto nos a haya kisas hopi pregunta. Nos a referi tambe, bosonan ta sa di e di e codigo di menor, bo ta na altura di esey, pero e reaccion di nan ta non ta non ta mucho positivo di e pueblo. Dos punto, promé, nan no ta mucho enterá kiko ta e Código del Menor, no ta no ta mucho familiarisá. Di dos punto, ta ku esun ku yega di pidi ayudo pa tin kisas informashon, pa ta mas enterá di lokual ta e Código di Menor, e ta sinti ku e informashon no ta mucho no ta mucho kla i e akshon di di ku bosonan a tuma no ta sufisiente. Esaki ta un preokupashon ku mi kier trese dilanti di e konferensia di prensa aki. Ki bo ta pensa tokante esaki di di e manera ku e komunidat ta wak e e e instansianan aki? Sí, mi ta kere ku na momento ku nos ta papia di mucha, e ta un grupo hopi vulnerabel, anto lo bo ke wak hopi mas akshon, no? Kisas e kódigo di menor, no lubida, e kódigo di protekshon ta speshalmente pa e profeshonalnan den e áreanan di sektor di hustisia, sosial, enseñansa i salubridat. Pues e kódigo di protekshon ta na e momento ku un profeshonal tin un sospecho di abuso di mucha, e ta sigui su sinku pasonan. Outomátikamente tur suidadano na Aruba ku tin un preokupashon ku abuso di mucha ta sosediendo òf nan tin un sospecho, semper nan por yama Bureau Sostenemi. Esei ta e promé kaminda ku lo bo por yama. Eseinan mi ta kere ta gewoon por ta e falta di informashon pero e falta di konosementu tambe. So mi ta sigur ku hopi biaha nos ta skibi, nos ta papia di e komunikashonnan pero tanten ku e no ta toka na bo porta, tanten ku e no ta yega serka, hopi biaha bo no ta pone atenshon tampoko na e tipo di por ehèmpel komunikashon, komunikadonan ku ta sali òf kampañanan ku ta sali. Pasobra bo ta pensa ku e ta un un porta mas leu di bo. Dus den e kaso aki mi ta kere ku e mester bai gewoon un rato, sigur bai wak bek. Kiko tur lo tin riba esaki? Kódigo di protekshon t'ei pa e profeshonalnan, nan por atendé ku e sinku pasonan aki uniforme den tur e keten i nan sa kiko nan tin ku hasi. I tur lokual ku abo komo siudadano bo tin un preokupashon di un abuso di mucha ku ta sosodé, semper bo por yama Bureau Sostenemi pa bo haya informá di bo preokupashon. E ta berdad locual su entrese dilanti ora bo ta den den e situacion bo bo kier un accion mas pronto. Pero e cinco paso con e ta bay? Ta bay lento, ta bay lihe? Con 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 e ta ehecuta e paso pa yega kisas a duna un solucion a e victima o e persona cu ta bibando un situacion dificil? E cinco pasonan e por bay hasta den menos di diescinco minuut. E ta depende e gravedad di locual cu tin. Dus p'esey e profesionalnan tur ta traha uniforme, enton nan sa exactamente si nan tin cu meld e caso of si ta un caso cu nan por duna un sosten of duna un ayudo. Atrobe, caso di abuso di mucha semper ta bay ta un topico cu na e momento cu algo sosode nos tur kier duna un man y nos tur kier lo mehor pa e muchanan. Pero nos no mester lubida tambe den mesun rosea cu tin un proceso cu nos mester cana. Atrobe minister a enfatisa hopi riba esey. Y hopi biaha nos kier bypass tur e procesonan pa nos haya un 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 solucion na e momento ey, pero e solucion ey no ta duradero. E ta un momento cu di emocion nos a bira core bin cu un solucion, anto. Na lo largo tempo nos ta bira nos ta wak ku eigenlijk nos ta pasando procesonan ku nos por a hasi el hopi mas fuerte pa trese dilanti. No ta fácil pa bo djis koe pone un un preokupashon riba Facebook. E ta trese hopi komoshon, e ta bruha tambe tin ora e henter e Kampañanan òf tambe prosesonan ku mester tuma lugá i tin ora asta e por daña sierto investigashonnan, e por kontaminá sierto investigashonnan, miéntras ku tin un proseso ku ta kanando, pero e ta tuma su tempu. Ku nos tin ku hasiel e mas lihé? Sí, nos ke apela sosodé ayera. E lei di Sentro di Kuido di Mucha komo e lei di Kódigo di Protekshon no mester a drenta resien, e mester a drenta hopi aña kaba, vooral e Kódigo di Protekshon ku ta hinkado nos Burgerlijk Wetboek for di. Mi sa cuanto tempo caba. Ke mi no ta cuestion cu ta cosnan cu ta awo, tur esakinan a bin den momento cu Sociaal Crisisplan a drenta. Dus ta conan cu bo ta wak e resultadonan awor aki, pero e ta un proceso cu tin cu tuma lugar. Bo mester traha tur bo manehonan interno, con bo ta anda cu esakinan. Y esey ta un proceso cu bo no ta wak di biaha. Ke men e ta tuma su tempo. Pero tin ora kosnan, si nos ke hasi e kosnan bon i duradero, no ku ta keda gewoon pone un un stickertje djis pa wanta e doló un rato, djis pa wanta e doló un rato, anto esei hopi biaha nos kier, anto esei ta un solushon ku no ta sostenibel i no ta duradero. Anto nos no ta bai yega, nos no ta gana nada ku esei tampoko. Dus e ta e ta keda un tópiko hopi difísil pa bo por bisa ku a atendé di biaha, ku el a haya su atenshon di biaha, Ku nos ta preokupá i nos ta kanando e proseso, pero mi ta kere einan ta unda ku mester bin e komprenshon tambe ku tin sierto aspektonan ku bo no por bypass den e sistema pa eigenlijk pa bienestar di e mesun kaso. Danki Suen, danki Minister pa e amplio kontesta. Danki. Danki señora Suen Ras di DMH pa e contestanan. Danki Minister Chong. Nos ta pasa palabra un biaha mas pa Minister di Husticia y Asuntonan Social, Minister Rocco Chong, pa nos por a scucha un declaracion di ciere acerca di henter e topico aki cu a keda presenta awe mainta. Sí, masha danki Sandra. Mi kier agradeci miembronan di prensa tambe pa tur e preguntanan. Danki na boso tambe nos por aclaria y brinda informacion na nos comunidad. Por ultimo mi kier a haci un bes mas un yamada na un y tur. Mi ta comprende nos tur kier e bienestar di nos yunan, di nos muchanan y p'esey tambe mi ta haci un apelacion pa nos asumi tambe nos propio responsabilidad. Esey ta conta pa mi mes tambe como tata. Ora nos señalá algu, ora nos tuma nota di algu ku no ta bon, kart esaki an, den e kaso aki na Departamento di Mucha i Hóben i manera a base di informashon ku a wòrdu brindá, boso por ta sigur ku pasonan konkreto lo wòrdu tumá manera ta e kaso spesífiko aki. Gobièrnu di Aruba su kompromiso ta pa nos keda kombatí abuso di mucha en general i p'esei nos ta enfoká riba e parti legislashon, e parti di maneho, e parti di proyektonan ku ta wòrdu ehekutá i nos ta invertí den e desaroyo profeshonal kontinuo di tur esnan ku ta hasi un trabou inkansabel den e sektor di hustisia i asuntunan soshal pa elevá seguridat pa nos muchanan. Masha danki, Sandra. Danki, Minister Rocco Chong. Y asina aki tambe nos yega na e parti final di nos conferencia di prensa di Gobierno. Nos ta gradici Minister Rocco Chong y tambe Señora Suen Ras di DMH pa tur e amplio informacionnan comparti cu nos comunidad di Aruba acerca di e ley di kinderopvang. Nos ta gradici nos miembronan di prensa den sala, pueblo di Aruba, un y tur cu a sigui nos y desea henter e comunidad un bon djaranson bendiciona. Masha masha danki te den un proximo oportunidad.